Говорит Улан-Удэ. Ехэ анхаралтайгаар шагнагты, Улаан-Үдэ хэлэжэ байна. Улаан-Үдэ хэлэжэ байна. Мүнөөдэр иимэ дулаахан наратай үдэр. Булган талата Буряадаймнай ниислэл хото Улаан-Үдэдэ аргагүй ехэ дэмбэрэлтэй, аргагүй ехэ баяртай үдэр боложо байна. Ушарынь юун бэ гэхэдэ, Улаан-Үдымнай тон гоё һайхан соло сууда гараһан «Бурятия» гэһэн ресторан соо хоёр хөөрхэн залуушуул, Тимур, Инна хоёр, дэрээ ниилүүлжэ, дураяа холбожо, найман зүгэй найза нүхэдөө, дүрбэн хизаарай дүтынгөө нүхэдые уряад, бүхы түрэл түрэхэмүүдэйнгээ, үетэн нүхэдэйнгөө эбтэй эетэйхэн дүхэриг соо түрэ найраа наяруулжа, наһанайнгаа хэрэг, нангин хэрэгээ бүтээжэ байна. Дорогие дамы и господа, хүндэтэ айлшад! Эдэ хоёр хөөрхэн залуушуулаа, Тимур, Инна хоёроо гэр бүлэ болоһоорнь үшөө дахин хани халуунаар амаршалаад, Бразилиин Рио-де-Жанейро хотодо болоһон Олимпиин нааданай мүнгэн медальда хүртэжэ, Буряад ороноо, буряад арад зоноо, Росси гүрэнөө дэлхэй дүүрэн суурхуулһан Буряад ороноймнай эрхим басагадай нэгэн Иннадаа 2020 ондо Япон гүрэндэ болохо Олимпиин нааданай алта медальда хүртэхыень бидэ бултадаа хүсэжэ байнабди.